Mihem in thil khat hi, minu ten, micha, mipa ten, ichateu, naoteu, chapang hon, thil thu ihil a bol teitei hen, he teitei hen itiu khat hi. Tekah khat bang chun minu le mipa hi apotdoh ding kisa hihen lang. Apotdoh tah ding jeh chun insunga chapang ho hin, kathusei hi ana ngai teitei hen lang, kaumlou kah in hiche hi ana bol teitei hen, thil phalou ana bol hihen, tia chu adeisah ding le. Minu mipan, chapang ho chu room choma um ham, polanga um ham hitin, hiti hin nana bol lou ding, hiti hin nana bol lou ding, nanu le napa keini kapot lhon ding hin, kahung lhon ding le hitata nahung lhon ding tin, amo sei pon. Akouvin, phatah in, akom a umsah in, adinsah ham, atousah ham, phatah in, athusei ngaisah in. Nanu napa, hiche lai kapot ding ahin, hiti phat chan kahung um ding ahin, hiche kaumlou sunga chu school nakai ding, nahung kile ding le, hiche che nana bol ding, hiche che nana bol ding, hiche nabol lou ding, hitia hi naum ding tin, thupeh hoitah in anei jin. Ibola chu bangse gahna ahilouleh, hibangse a chu serious tah a thusei ham tile, minu mipan chapang chu hoitah a alamdih a che ding deisah in, aumpi talou ding jeh a chu, adalhah ding jeh a chu thilpha lamdih a che ding chu adeisah jeh a chu hoitah a kouva lungneng tah a ahil ahi. Hiche ahilna chu nu le pan akinepna chu ipi ham tile, kachanu kachapa hi kadalhah ding kona hoitah a kahin hil jeh in, hiti hin ana bol tei jinte ti chu nu le pa kinepna ahi. Ahin chapang chun anu apan ahilna bang chun ana bol da hen lang hile, nu le pa chun akinepna bang louvin hinkho ana mang hen lang le, chapang chun akinepna bangin, nu le pa kinepna bangin hinkho ana mang hile, alunghanna chu chom ding ahi. Chapang chun sei thilpha nabol hihen lang, hijongle anu apan achedoh masanga ahil lou hihen lang hile, apohnatna jang ding ahi. Anu apan, inu ipan, minu mipa ten, chaten ana bol teitei hen, hiti hin ana che teitei hen, hiche ana bol teitei hen tia lungneng tah a ahetthem thei ding dol tauva, ahi ding teitei a nahil nau chapang hon abol lou teng leu, ilung u anat mama ding chu katahsan in. Hiche bang hin Deuteronomy bung 5 hi ivet na hile, Deuteronomy bung 5 sunga chu ipi kijih em tile, Deuteronomy bung 5 hin danbu 10, Pathen in thupeh 10 chu akijih in. Hichea chu ipi kijih em tile, keima tailou Pathen dang nanei lou diu, Pathen min mo a nalah lou diu, naguchat lou diu, tol natha lou diu, Pathen ni hoitah a nanit diu, nanu napa najabol diu, 10 chan akijih in na. Nu napa najabol diu ti chu Pathen in thupeh hoitah in ana pen. Israel chaten Egypt a kona ahung doh uva, Canaan gam alhun masang uva Pathen in, hiche lai Canaan gam alhun teng leu chun hoitah a Pathen ahouna ding uva, Pathen sehbou ahouna diu, hiche lai Canaan gam a ana cheng hiche jat dang nam dangte Pathen ahou louna diu le Pathen ginga hinkho amanna diuva hi Pathen in Canaan gam alhun masanga hiche thupeh hi ana pe ahi. Hichan gei ahin pui a, itobang mi hiu ham, Israel chate hi itobang mi hiu ham ti hi Pathen in ahetchen mama ahi. Hijeh chun apuina ding hiche gam, tep gam alhun masanga chu Pathen in Israel chate hiche danthu hi, hiche thupeh hi kape masatna, kagihcha masat louva ahile, ijo tengle Israel chate hiche kamite hi kapuina ding, achena diu gamsung hi lut u hen lang, hiche nam mite, nam dangte Pathen hou dan, nam dangte hinkho man dan khu mu hen lang hile, amaho hi apui mang ding ahi ti chu Pathen in ahetna, hiche danthu hi ana pe ahi. Ape lai hin, ape in, bung 5 chun Pathen in hiche danthu thupeh 10 hi ape in, ahile bung 6 chang 5 a chun ipi asei em tile, hijeh a chu nangman Hijeh a chu Israel, nangman Pakai na Pathen chu nalungthim pumpia, nahinkho pumpia, chule nathaneina jousea nangailut mong mong ding ahi, ti chu Pathen in Israel chate chu avel a namdetna anei ahi. Pathen dang nanei lou diu, kamin mo a nalah lou diu, naguchat lou diu, natoltha lou diu, jon nabol lou diu, nanu napa najah diu, dan thupeh ahin sei jou nunga jong Pathen in nalungthim pumpin, nahinna pumpin, Pakai na Pathen chu nangailut mong mong ding ahi tia chu Pathen in thupeh Israel chate chu apeh ahi. Bung 6 chang 7 a chun ipi asei em tile, chule hichengse hi nangman insunga natou pet hihen lang, lampi dunga navale pet hijongle, nalup pet jeng hihen lang, nathodoh pet hijeng jongle, aboncha hi nachate napeh a, alunglut mong mong a nahil jing jeng ding ahi. Hiche dan thupeh kipe ho chu Israel chaten asuhmil lou diu. Tukhanga nangho kapeh nahiuvin, ahung lut kit ding, ahung khangthah kit ding, ahung peng kit ding, khang akhanga nahin jui diu ahin. Hijeh chun hiche hi sumil hih uvin. Nalup pet, natou pet, nachate na akihoulim pet hijongle, hiche hi Pathen gin ding. Lungthim pumpi, hinna pumpi a na Pakai na Pathen nangailut ding hi, nakhang nakhang uva nahung kihil peh diu. Hiche chapang ho hung khang let kit ding le, achate akhang khanga nahung kihil diu hita chu Pathen in ana thupeh chu ahi. Ahile hichan geiya Pathen in thugahna aneina ahi. Hiche chu Pathen in thugahna aneina chu ahi. Tuni hin nang le kei a konin Pathen in ipi angaichat hidem? Acha khat ihinau, ami khat ihinau, athisan a achodoh acha ihinau ahin Pathen in nang le kei a konin ipi angaichat hidem? Israel chate chu Egypt a songkul a atanauva kona chu ahin puidoh a, ama banthatna a kona Twipi Sen ahin palgal kaipi a, leng Herod, Pharaoh khut noiya kona, Pharaoh khut noiya kona thil kidang ahin bol a, ama thatna a kona thil kidang ahin bol a, hiche a kona chu Israel chate hi gamthip gammang noiya ahin pui a, Canaan gam alhutna diuva hin, aman hiche Israel chate koma adei chu ipi ham tile, Pakai a Pathen u chu alungthim pumpia ahou uva, hiche dan thupeh hi ajui diu Pathen in Israel chate a kona angaikhoh pen, hiche ahilchahna pen chu ahi. Tunin nang le kei in Jesu Christa kum 2000 masangin Jesu Christa cross a ana thi tan. Nang le kei huhdohnan Jesu Christan ahinkho ana pe tan. Gentheina jouse ahin thoh tan. Tonsotna thi dinga iumnauva kona chu eichohdoh u ahitan. Eichohdohnauva kona chu ichonsetnauva kona chonphatna eipeh u ahitan. Acha hitheina chanvou eichansah tauvin. Tuni hin Pathen in nang le kei a konin ipi angaikhoh pen dem ti hi ilung uva ina gelkhah jiuvem? Pathen in nang le kei a konin ipi angaikhoh em ti hi thupi mangcha ikihoulim diu kadeisah in. Hichena dinga hin Deuteronomy bung 10 chang 12 na chu ana sim u hitin. Deuteronomy bung 10 chang 12. Chuti ahijeh chun tua hi, Vo Israel, Pakai na Pathen in nanga kona angehkhoh pentah chu ipi ham? Pakai Pathen in, Pakai Pathen nagin jinga, chule ama lamlhah tin a najui le a navale ding, ama nalunglut, ama nangailut a, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpia najan le ding. Chuti ahijeh chun tua hi, Vo Songpijang houbung mite, Pakai Pathen in nanga kona angehkhoh pentah chu ipi ham? Pakai Pathen in nanga kona angehkhoh pentah chu ipi ham? Pakai na Pathen nagin jinga, chule alamlhah tin chenga najui a, navale ding, ama nangailut a, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpia najui le ding, ti hi Pathen in houbung mite ho jouse a kona angaichat ahi ti chu iseidoh nom uvin. Hichea Pathen in Israel chate a kona angaichat hi asei na hi. Bung 5, Deuteronomy bung 5 a chun Pathen in thupeh som khatvei ana pe in, Israel chaten hichea thupeh a chun, kei tailou Pathen dang nanei lou diu ahi, tin asei. Kamin mo a nalah lou diu ahi, kamin mo a nasei lou diu ahi, tin ana thupeh in. Hiche athupeh jou chun Israel chaten milim kisem thu in ana hou uvin. Hiche jeh chun hiche Pathen dan thupeh 10 ho chu Mosi in asei kit in, hiche jouva chu abana hi ani vei chenna, Deuteronomy bung 10 chu ivet na le, ani vei chenna a dinga Pathen in hiche dan thupeh ani vei chenna a dinga apeh in. Amasapen a apeh jouvin jong, bung 5 a apen, bung 6 ma asei chu ipi ham, Israel chate hilchatna chu ipi ham. Nalungthim pumpin Pakai na Pathen ngailun ti chu asei in. Abanin, hiche hi nakhang nakhang uva hung kihilson uvin. Iti phat hijongle nachateu a, nakihoulimpi jing a kol uva khumpi jing jengin ti chu Pathen in hilchatna anei. Abana ani vei chenna a, hiche dan thu 10 apeh jouva jong hin Pathen in Israel chate chu, hiche kapeh u hi nalungthim pumpi uva, athudoh chu ipi ham tile, Pakai Pathen in nangho a kona angaikhoh pentah chu ipi ham. Amasapen a chun sei chu ipi ham tile, Pathen in hiche dan thu ahin peh jouva, Israel chaten hiche dan thu peh hi ajui teitei uva, anit teitei diu Pathen ginga hinkho aman uva, Canaan gam alhun tengleu hiche namdang, jatdang namdangte Pathen hou, Pathen lim semthu nunga vale a hou le hilouva, Pathen agin jeng nadiuva Pathen in hiche dan thupeh 10 ahin peh jouva chu Pathen in aseipeh kit chu ipi ham, warning apeh chu ipi ham tile, Pakai na Pathen in nanga kona angaikhom pentah chu ipi ham, amasapen a, Pakai na Pathen nagin jinga ati. Tuni hin, Jesu Christan eiho chonsetna thi dinga i um lai uvin kum 2000 masangin ahinna ana toh in. Thohgenthei tinchang athoh in, nang le kei thoh ding athoh in, Jesu Christan cross a eina huhdoh tauvin, lhatdamna eina chan uvin. Hiche jeh chun tunin nang le kei chonset in hing jong le hen, nitin chonsetna nei u hitin, Pathen angsunga din hinlalna nei jong leu hen, Pathen in i chonsetna ho amu pon. Jesu Christa thisan a alhatdohsa, achohdohsa ahi jeh uvin, aman acha hina lhingset eipeh. Hiche acha hina lhingset eipeh nauva chu Pathen in nang le kei a kona angaikhoh pen chu ipi ham tile, i Pakai u, i Pathen u, i gin jing diu hi Pathen in amasapen tah a, eiho jouse a kona angaikhoh pen tah, eideisahpi pen tah u chu ahi. Mihem in Pathen i gin ahile, itobang dinmun hihen lang, hoilai mun hihen lang, itobang natohna hen lang, ipi bol ding hijongle, Pathen gingte chun Pathen ginna a thusei a, Pathen ginna a lahsah a, Pathen ginna a na atoh ahi. Pathen ginglou chun, houin sung hihen, hoilai hijongle, Pathen ginglou mihem in abol nom nom abol, asei nom nom sei, atoh nom nom atoh, agel nom nom agel nalai ahi. Hoilai pen a chu i din u ham? Pathen ginga hinkho mang hiu ham, Pathen ginglou a hinkho mang hiu ham? Pathen ging ihiuva ahile, tekah khat a bang chun, hoilai a kium hen lang hijongle, Pathen ging chun, i umna mun chu chonsetna mun hijongle, Pathen ging chun, Jesu Christan chonset, Jesu Christa hing kahi ti ahetna, Pathen ginna hinkho mana le chonset abol lou ding. Houin kai u hitin hijeng jongleu hen, Pathen ginna inei lou ahile, ilungthim a chu thilse bou kigel nalai thei ahi. Vetsahnan, Joseph in Pathen agin jeh in, anu apa a konin ana potdoh in, a usopi a inko a konin ana potdoh in, hiche Egypt gam a aumna a, aloi agol jong hilou, apinun suhset dinga ajol vangin aman Pathen agin jeh in, hichan gei chu hahsatna, chonsetna ana jam mangin. Eihon Pathen igin ji lou jeh in chonsetna jam mang tah sangin, phat tamtah vei beh chonsetna akinungdal, akinungdal jing. Chonset kidalsah kit lou, eihon chonset kidal kit nalai. Phat tamtah iman nau khom jong um ahi. Tunin Pathen ging ihiu ham, Pathen ging lou ihiu ham? Eima ho lungthim cheh a kikhol u hitin. Na phone choina ipi na vet ham? Na phone choina koi toh itobang thu na kihou va, itobang thu na sei ham? Pathen ging ihiu va le i phone choi ho jong hi thengtah a iman diu ahin. Tulai phone a kona chonset tamtah kibol doh thei tan. Hiche chonsetna hi hou pulpit na address a kibol behseh pon. Adeh in hou in kaija hung jing ho jong hiche chonsetna bol tamtah aumin. Imit na ivet nom nom vet thei jeng, ibol nom nom bol thei jeng khang chu ahitan. Chonset gabolna dinga juphol cheh cheh a gatou va, chonset gabol angai tapon tulai in. Itou muna jong koimacha hetpeh louva, chonset kimcheng bol theina khang ahitan. Hijeh hin, Pathen ging ihiu ham, ihilou ham? Ihinkho man uva chu Pathen ginna a hinkho iman u ham, Pathen ginna a hinkho iman lou u ham ti chu eiho jousen ikihet soh kei. Pathen in eiho jouse a kona angaikhoh pen chu ipi ham tile, mihon eimu henlang, eimu hih u henlang, houbung lamkai ho, pastor hon eimu henlang, eimu hih jongleu, ahilouleh pastor ho jeng jong, houbung lamkai ho jeng, society lamkai ho jeng jong, inungjui hon eimu jih jongle, Pathen ginga hinkho iman u hinam? Pathen ginga thutah ithipi ngam uva, Pathen ginga thutah ichepi ngam u hinam ti ikikhol diuvin kadeisah. Hiche amasapen tah Pathen in eiho a kona angaichat chu ahi. Ani channa chun, chule ama lamlhah tin najuiya navale ding. Ama lamlhah tin najuiya navale ding. Jesu Christa leiya alen lai chun itobanga lamlhah ham ti hi ihesoh kei uvin. Jesu Christan aphat tinin taona amange ti hi jingkah matah a amangin, phatseh le aseijuite dalhan taona amange ti hi New Testament a tamtah vei akimun. Taona tilou hi galjona ding aumpon. Hijeh hin, tunin, ani channa eiho a kona Pathen in angaichat chu ipi ham tile, ilamlhah tin cheng, ama lamlhah tin cheng ijui diu hi Pathen in adeisah ahi. Ngailutna hinkho man ding, taona man jing ding, mi jabol ding, genthei ling vaihu ding. Tulai in, tulai khangin, anei jep, aching jep, athem jep chun, ahoupi ding jong tam. Ahilouleh, abol thei jep jep chu, chanvo chang jep, ngaikhohna mite het jep, mite het jep ho chu, mite jabol jong chang, mite a kona ngailut kithopi ding jong tam. Houbung sung jenga jong agenthei alingvai khat. Mi hetkham lou chu, damo henlang ti di hijongle, avil ding jong umlou, apanhu ding jong. Jesu Christan mihem angailut cheh in ahin, aman angailut chu koi ho ham tile, genthei lengvai apanpi ding beite avet le, ama avo jong ana deh in. Bible mun tampia Pathen in chagate, gentheite, lengvaite angaikhohna hi asangin. Mihao ho jong sum le pai in den tamtah sum, leiset thila mihao tahtah jong lungthima genthei tamtah aum nai. Amaho jong gentheina hinkho mang jouse Pathen in kithopi a, Pathen lamlhah ngailutna, khotona hinkho mang dingin Pathen in eideisah uvin. Adanga alamlhah Pathen in ama lamlhah itobanga ijui be nom uvam tile, Jesu Christa Pathen thutheng hi isim a hile Pathen in itobanga ama lamlhah a, itobanga alamlhah jui dinga eidei u ham ti hi ihet chen chet diu ahin. Hijeh hin, tunin Pathen in ama lamlhah jui dinga eidei nauva hin, hoilai ham ijui khel nau, hoilai ham ilhinlel nau kikhol u hitin. Pathen in ngailutna a hinkho mang ding, kineosahna a hinkho mang dingin eidei u. Hoilai a chu ikihisah uva, hoilai a chu ikiletsah u ham? Hoilai a ihoitho nauva chu Pathen deilou a hinkho iman khah u ham? Hoithona kiletsahna a thu isei tengle, mi kipah tah khat jong, khohe phalou hel khat jong alungthim kisuna thei ahi. Hijeh chun Pathen in ama lamlhah tin cheng jui dinga eidei nauva hi, nang le kei in Pathen lamlhah ijui lou nau, ilhinlel nau chu hoilai ham ti hi ikihet cheh diu katahsan in. Hijeh hin, ani chana Pathen in eideisah nau chu Pathen in alamlhah jouse jui ding eideisah uvin. Hijeh chun, Eiho thahatna a ijui diu le vang, ijui jou lou diu ahi. Ahin Jesu Christa a ikipehdoh teng leu vang, nahin in hing tange, nanga dingin hing tange, tia ikipehdoh teng leu, Jesu Christa thahatna ijo jou diu ahi ti hi kaseidoh nom in. Hijeh hin, Pathen in eiho dinga akona ngaichat ni chan a chu ipi ham tile, ilamlhah, ama lamlhah tin chang ijui le diu hi Pathen in eideisah uvin. Athum channa chun, ama nangailut a, ati. Pathen ingailut diu Pathen in athum channa eiho a kona adeisah chu ahi. Keima tailou Pathen dang nanei lou diu ahi ti. Ahilouleh, nalungthim pumpin, nalhagao pumpin, nalungthim pumpin, Pakai na Pathen chu ngailun kiti. Ijat vei, lungthim pumpi, hinna pumpi, lhagao pumpi a Pathen ngailu ding, ijat vei, ilunggil tah a igel kha uve. Hiche thucheng hi, abung ichang imelchih lou vang uva, athulhung hi ihet soh kei diu katahsan in. Hiche ihetna pau hi ichan geiya Pathen kangailut nem, ichan geiya Pathen kangailut ham ti hi ikikhol kha uvem ti hi thudoh kanei nom in. Mi kingailut jongle, nungah khat le gollhang khat chu kingai hon jongle, ahilouleh nungah, gollhang khat in nungah khat chu ngailu hen lang, anungah nu chun gollhang pan eingailui, hichan gei hin eingailui ti chu ahet lou va ahile, gollhang pan, pasal pan nungah nu chu ichan gei hin ngailu hen lang hijongle, angailutna ahetpi lou jeh a chu kan lou ahi. Angailutna chu apasal pa dinga chu agentheina bep ahi. Hiche tobang chu ahin, Pathen in eingailut dan u hi, Jesu Christan eingailut dan u hi, vana alaltouna nomtah a leng ahina, Pathen ahina, gentheina umlouna, apa koma nomtah a atouna, aumna mun chu hin dalha, hinoi leiset a hi nang le kei jeh a genthei hung thoh. Gan an konga ahung pen maimai, ahilouleh genthei vaicha insunga ahung pen maimai jong chu sang ahin, eingailut nau chu sang ahin. Genthei insunga hung pen ding hi, mi ijat in genthei hinkho, genthei insunga hung pen a, mi nei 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 jou lou ding, mi chi chi na a chi jou lou, mi neh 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 jou lou ding, neh ding neilou, sil ding neilou, chen ding neilou a hinkho man a, genthei a hinkho man ding chu ijat in ito uva, ijat in ihet diu ham, hichan geiya gentheina chu ijat in ihet diu ham kahepoi. Genthei insunga hung pen kiti chu mi noise, mi musit kichang tina ahi. Min ija tailou tina ahi. Hiche insunga kona hung seilen a hichan gei gentheina chu mi ijat in ihet diu ham kahepoi. Ahin Jesu Christan hichan gei gentheina chu ahin thoh a, ahin thoh jou jenga jong, adang ho hi, adang hitale, akimatna patna, Gethsemane honna patna Golgotha chan gei eingailut nau, eivetsah nau, asan dan dan hi, hiche kah a gentheina thoh seh seh jong, ihinkho pumpi uva, ihinkho lhung uva kagenthei kiti jongle, hiche gentheina neokhat jong lhing jou lou din katahsan e. Hichan geiya chu ngailutna sanga Pathen in eingailut u ahi. Ahile hiche eingailut pau chu nang le kei jin ijat vei igeldoh ji hinam? Nang le kei in Jesu Christan hichan geiya ngailutna sang einei chu ijat vei igeldoh, ijat vei Pathen in eingailut jeh uva ama ngailu tange iti jiuvem? Pathen in, keima tailou Pathen dang nanei lou diu ahi tin Israel chate thupeh ape jin. Ijat vei hi Pathen, a Pathen hina, ihinkho uva Pathen ahina dinga kona ipaidoh uva thildang Pathen a ineinau ijat vei um kham? Pathen a dinga Pathen alaltouna, ihinkho uva laltouna, lengpa ahina ding alaltouna a kona ipaidoh uva ijat vei som ihisah uva, ijat vei inatoh diu hi Pathen ihisah u ham? Pathen chu ingailut uva le inatohna diuva jong Pathen ilhai masat pen diu. Isum holna diuva jong Pathen ilhai masat pen diu. Pathen chu ingailut, insunga von ingailut penpen chu, nehthei khat ahilouleh me khat, tui khat jong chu ingailut penpen chu, nahih kha khante tia aumlou jongle ikoidoh pi jiuve na. Ingailut penpen chun, ha neh pen hen, ha chan pen hen, thil phau a chu ha chan pen hen ta, leiset thil a jong kitampi pen jiu ahin. Phat jouse chu ingailut pen ho chu phat kitampi ahi. Ahile Pathen in hichan geiya eingailut u hi, ama ichan geiya ingailut uva, iphat ho ama dinga ijat vei ipeh jiu hinam ti question ikibol diuvin kadeisah in. Leiset thil a kimangcha nalai, leiset mihem ihin lai jeh uvin, phat jouse Pathen igeldoh lou nau kom, ihaimil nau kom jong um ding ahi. Hijongle hichan geiya Pathen in eingailut uva, ijo a isei mang uva, pasal khat in gollhang khat in nungah khat angailutna, anungah nun gollhang pan angailutna chu ahet lou ahile, agollhang pa dinga chu gentheina le lhisona ahi ma banga chu, Pathen in eingailut nau jong Pathen a dinga boujang natna bep hiding ham ti jong hi ga kigel u hitin. Pathen in eingailut bang uva, ama akipah kitna dinga, alunglhaina dinga, eihon jong Pathen in ingailut diu hi Pathen in eiho a kona thil thum athum chan a, adeisah, eingaisah, angaichatpi pen chu ahin. Abana chun, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpi a najen le jing jeng ding ati. Hinkho pumpi, lungthim pumpi le hinkho pumpi a Pathen jen le ding ahi. Ali channa Pathen in eiho a kona angaichat chu ahi. Bung 6 chang 5 na chun, hijeh a chu nangman Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi a, nahinkho pumpi a, chule nathanei jouse a nangailut mong mong ding ahi, ti chu Pathen in Israel chate ana thupeh. Ngailut mong, hinna pumpi, lungthim pumpi a Pathen ngailut ding. Hiche lai hin akikhetna chu ipi ham tile, chulai bung 10 a chang 12 a asei chu ipi ham tile, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpi a najen le ding ti. Hiche lai a Pathen in jen le thu amangcha in. Eiho Bible a chun jen le amangcha in akisei in. Bung 6 chang 10 a chun, nalungthim pumpi a, nahinkho pumpi a, chule nathanei jouse a Pathen nangailut ding ahi atin. Hiche lai a hin, nalungthim pumpi le nahinkho pumpi a Pathen najen le ding ti hi ahi. Akikhetna chu. Pathen jen le ding. Hinkho pumpi le lungthim pumpi a Pathen jen ding kiti chu. Ihinna pumpi a devoted a Pathen lhai ding tina ahi. Houin kai a ihung teng leu, ahilouleh devotion taona iman teng leu, houin a jingkah taona manga ihung teng ham khat leu, ichan geiya Pathen toh kihou dinga, ichan geiya Pathen lhai ding, ichan geiya Pathen jen le dinga ihung jiu ham ti iga kikhol diuvin kadeisah in. Ajeh chu, mihem khat chu ilungthim pumpi, ihinna pumpi a thil khat ibol teng le, polang thim in eisuboi thei lou ahi. Tulai phone hin, vetsahnan tu, tekahnan tulai phone hin mi jousen ichoi. Adeh in chapang phone ha vet ho khun. Phone ahin vet teng leu, alunglut behseh jeh a chu phone avet teng leu, anu apan akom avel a itobang in mi eu hen lang, itobang in kon thu sei jongle akol uva hi lut lou ahitan. Ajeh chu ipi ham itile, ahinna pumpi u alungthim, amit hi hen lang, akol hen lang, alungthim ima jouse hi phone a chu avet teng leu, polam a kon ipi asei a, kon thu asei a, kon akou a, kon ipi asei vang a, amaho dinga chu lut lou ahitan. Polang thil chun asuboi lou. Ajeh chu amit a amu a, akol a, aja alungthim a, abonchakei a chu phone in acontrol ahin. Hichan geiya chu mihem in thil aboipi teng le, polang thil imachan aboipi, asuboi thei lou ahi. Phone vetna, chapang hon phone avetna jenga jong hichan geiya chu lunglutna nei a, apum hinna pumpi a, avetna ahile imachan asuboi. Tuni nang le kei in Pathen in ilungthim pumpi, ihinna pumpi a ama jen le dinga eidei nauva hi, ijat vei itao pet nauva, tao dinga iche nauva, itao pet nauva, ilungthim pumpi le ihinna pumpi a Pathen lhai dinga ijat vei ikalson uva, ijat vei itao khah uvam ti ikikhol diuvin kadeisah in. Itao pet teng le iphone hung gin jongle kihe chet. Noi langa ahilouleh iphone ho, iBible isim a itao pet jongle ina thil kibol fel lou khat igeldoh le ilungthim boi jing na. Ahilouleh itao lai chenga jong chu ilungthim a ipi ham khat hung lutna hiche chun, thil chom beh khat itaona dinga jong hilou, thil chom beh khat hung lut le itaona chu ilungthim sunoh phah jeng. Hichan geiya chu um thei ahi. Ahin ijat vei hi ihinna pumpiu, ilungthim pumpiu a Pathen lhai dinga ijat vei ihung kalson uva, ijat vei Pathen jen dinga, Pathen lhai dinga ihinna pumpi, ilungthim pumpiu a Pathen lhai dinga hi ijat vei iphat u ipedoh kha tauvam? Ipedoh uva ahile hitobang phat ipeh nauva kona chu ichan geiya Pathen in natoh am ti iga nungvet diuvin kadei jeng. Hiche hin ka testimony neokhat kasei nom in. SAICS a kaum laiyin, MTS kasim laiyin, Bangalore a kaum laiyin, Christmas vacation a hi kaloi ho sese hi in a hung ahi. Kei chu in a kache pon, apartment a kaum nauva hin ka apartment mate ho jouse chu in a che ahi, chuti a in a che. Chulai a hin kei jong fasting prayer bol ding kati. Ni thum le jan thum fasting prayer bol ding katin, kakigot lai ahin, phone a fasting prayer ho chu kaven ahile, a phone ho jong switch off abol uva, alunggel ho jong Pathen thu jeng bou agel uva, Pathen a dinga tao maimai hilou, tao maimai, Pathen a dinga taona kaman ding, fasting kabol e ti maimai a tao hilouva, leiset thil ho jouse toh ki cut off na, disconnect abol a, leiset thil ho jouse chu kisuhboisah louva, Pathen hoitah a thusim a hoitah a lhai ding atiuva. Hichea kona a testimony ho Pathen ichan geiya natoh a, ichan geiya ataonau asan ham ti chu YouTube a kamun. Hichea hin kei jong kakigel in. Chea pat a hiche chan gei hi fasting kabol ding tin December lha ahin. Kabol ding kakigel lha in, ka inkote koma hiche nia pat a hiche chan gei hi fasting prayer kabol ding, ka phone switch off a kakoi ding ahi, neihin call hih uvin kati. Ka phone switch off a kakoi in, ka phone switch off a kakoi pon, flight mode a kakoi in. La kangai le kangai jin, adang chu thil dang imacha kave pon. News jong kave pon, YouTube jong kave, message ho imacha kave pon. WhatsApp himhim jong chu kahon lou ahi. Music a kalutna, la kangai ding le kangai a, atilou le ka Bible kasim a, hiche chu fully Pathen a dinga hinkho lhai ding chun kakigong in. Hichea kalhaina chu tuni chan gei in tobang phat chu kamang kha kit pon. Hichea Pathen in eiumpi dan, ahilou le Pathen toh kaphat mankhom dan, anop dan, ajat chom dan dan chu kasei thei pon, experience bou kanei in, kasei thei pon. Anop dan dan chu, ni thum ahivang chun katahsan vang alal nai, ahivangin kalungthim a kakipah dan le kanom kasah dan chu ajeh umlou ahin. Kisei sao be le, hichea chu fasting kabolna chu ipi ham tile, college a ka fee hi 1,80,000 due kanei ahin office a. January hung lhun le ka bag kahin kipoh in lang kache ding hin kapeh lou le. Hiche jeh a chu kalunggim behseh na fasting kabol ahin. Kabol chu Pathen in itobanga eihoulimpi ham, Pathen in sum jong eipepoi, ahivangin Pathen thu jeng bou kagel a, Pathen thu bou kasim a, avahchoi la sah bou kangai a, taona bou kaman a, hitia chu hinkho kaman a, nom kasah dan dan chu kaban ho jouse, kapohgih jouse chu kilamang a, jangtah a, lungjangtah a, kipah tah a hinkho, kalhagao jong kipah in, kalungthim jong kipah in, hinkho nomtah in kamang in. Pathen in January in kataona sangin fee eipeh peh in. Ahin peh masang jeng in jong kei a kon in lunggimna ahilou le imacha kanei pon. Hichea kasei nom chu ipi ham tile, keima kithang-atna dinga kasei hipon, ahivangin nangho challenge bolna dinga kasei ahi. Pathen a dinga ihinkho pumpi, lungthim pumpi, hinkho pumpi uva Pathen jen le ding hi Pathen in adichan a nang le kei a kona a eideichat, angaichat, angaikhop, eideisah pipen u chu ahin. Hijeh chun, hichan geiya Pathen aphatna fellowship inei kha uva ahile, hiche inei pau chu geldoh kit u hitin, ama toh ilungthim pumpi, ihinna pumpi a Pathen jen le tin, phat kithah pat kit u hite ti hi tilkhouna kanei nom in. Hichan geiya Pathen toh aphatna experience tep khalou laite ho jouse tunin katem nomna chu ipi ham tile, lungthim pumpi, leiset thil, inchen henlang, insung thil henlang, ipi hijongle eisuboi thei ho jouse a kona kikangse a, lungthim pumpi, hinna pumpi Pathen a kipedoh a, Pathen lhai din phat khat beh hi leiset a hinkho iman kah u hin, iman sung hin phat khat beh hi pedoh go hitin, Pathen lhai u hite ti challenge kabol nom in. Hiti chu ibol ahile, van gamlha ngaina jong akinei in. Pathen phatna ihet lou ahile, van gam jong akilha ngai pon. Pathen aphatna ahaosatna ho itekha tengle, van gamlha ngaina, van gam che nomna, leiset gim genthei hahsatna ahi dan akimu chen mama in Pathen koma nomtah a hinkho man ding, ama koma lunggim genthei lhisona umlouna mana, ama koma hinkho man ding bou akilha ngai in. Ahin Pathen ginna inei louva, ama phatna leiset a itekha louva le, van gam chu itobang hi ding ham ti akihe thei pon, lhangaina jong akinei thei pon. Hijeh hin, tunin Pathen in, Jesu Christan eingailutnau sangpen a eihung chohdoh nauva, hiti maimai a, eihon ideidei u hinkho mang ding, inop nop uva chon ding, inop nop u bol ding, inop nop u sei dinga hinkho mang dingin Pathen in Jesu Christan athisan in phalin eihung chohdoh u ahipon. Jesu Christan athisan manlu tah a eihung chohdoh uva, nang le kei jeh a genthei tincheng ahung thoh ahile, Pathen in houbung mite a kona angaikhoh pen, nang le kei a adeikhoh pen tah chu ipi ham tile, Pakai na Pathen nagin jing ding, Pathen igin jing diu number 1 ahin, ama lamlha ijui jing diu number 2 ahin, tale ama ingailut diu chu number 3 ahin, ilungthim pumpiu, ihinna pumpiuva Pathen ijenle diu hi Pathen in eiho jouse a kona angai, adeisah pen tah chu ahin. Hiche hi avel avel in Pathen in aseiyin, hijeh hin tunin houbung mite ho, challenge kahin bol nomna chu, hoilai tah chu nalhinlel na ham? Nang le kei in ilhinlel nau ihet diu katahsan in. Hijeh chun koimachan nang le kei lhinlelna hepon. Pathen a dinga hing tange tia ikipehdoh tengle ijakai Jesu Christa thahatna ihimo ding imacha aumpon. Pathen in eiho a kona angaikhoh hi ihesoh kei uvin. Minu mipan apotdoh ding kona chate availhahna, athumopna banga achon lou tengle, nu le pa ten ichan geiya lungkeh ihiuva, ichan geiya ilungthim u na ham? Pathen in jong eiho eithumopnau, eideisah nau hi itoh bulhit louva le, leiset hinkho phat chomcha inei sung uva itoh bulhit louva le, Pathen eiho chunga lungkim lou ding ahin. Jesu Christan ngailutna neitah a, thisan manlu tah a eihung chohdoh nau igaso lou diu ahin. Hijeh hin nang le kei in Pathen in eingailut nauva, acha eisim nauva hin, eiho a kona angaisah pen, adeisah pen thil tamtah um jongle, hiche Deuteronomy bung 10 chang 12 mangcha a ikihoulim nauva hin, Pathen in thahatna eipeu hen lang, phatthei eiboh hen lang, itoh molso theina diuvin houbung mite ho jouse hin ibonchauvin Pathen in phatthei.